Vim li cas rov txhim kho tus lam teem Hmoob hauv Akiv? Why restructuring the Hmong Latin? Ib, tus Hmoob lam teem yog tsis tau meej tseeb thiab kawg kiag zoo li peb Hmoob pom thiab ras. Nws muaj ntau tus niam ntawv los ua ke ua tsis tim tsum los siv thiab tsam chaw. Ob, tus Hmoob lam teem tsis muaj ntxaws a tshab zos kom zoo meej pem thiab tsim nyog rau peb cov me nyuam los kawm. Peb, txo cov niam ntawv kom tsawg thiaj sau thiab ntaus ntawv yooj yim, tiam sis lawv tseem nyob raws qab suab sab hauv Hmoob. Plaub, kho kom cov niam ntawv yog lossis raug hauv suab sab Hmoob. Tsib, kom pem suab peb sau cov lo lus Hmoob sib npuab lossis los ua ke thiaj tsis cov nyom.